Scendiamo, scendiamo, scendiamo un gocciolino Mamma mia che safe Meglio non guidare, eh, con la febbia Che lecaculo Ma ti non vedrai quanto sto aspettando questo momento Se ti mando la foto 29-29 bianco Certo, botte buone E tu, ah? Ho bisogno di tu la metalletta Morto subito? No, il mio no, l'ho otterrato Nemmeno il mio Fa una cosa, porto la pasta e la pizza Vai Perché tanto stasera ci diverrà fame No, lo aspettate ragazzi Allora che adorbe se viene a dormire da me Che almeno si fa In parte No, no, non si gioia da due play Perché ci teno meglio No, il marketing non c'è da più Io invece domani C'è lavoro in casa, di nuovo Di nuovo lì Stiamo andando a quest'isola, vero? Sì Allora, se lì si spara, li si spara tutti insieme Ok Ho seguito Ho seguito Lotto lo scuro a quello Vai, 9 Non ci credo Vai Ragazzi, adesso Vanti la mia No Eh, ho provato a chiudermi Scuso, è rotto Quanto è bello di tacca No, bimbi, quanto è bello il pompa del nonno Stavolta mi sto gasando L'ho fatto 161 180 Uno Deppure insieme Lasciami più 90 Io ragazzi Devo sempre Sparare Sbagliare Tutti No Ti giuro Poi Li sparo No Non li sparare Io ho bisogno di Ho Questo Bisogno No Questa Ragazzi Ci ho Tutti i meriti Di cui avete bisogno Ok Io ho Gli scudini Io sono messo nella posizione Che mi scegliano Non ho mai Che vogliono Volete gli scudini? La Hai quel muro lì All'aneditatura Quello lì Editatura Ok Ok Quindi sono Sono lì Ok Vabbè non sono un safe Di questi stronzi Deve non venire fuori da No per niente Sono molto fuori Molto fuori safe Molto fuori Ci spareranno dalle finestre Eh Cosa è bello Che si chiude Ecco Ho riuscito uno Mamma mia Che schifo Che schifo Che schifo Ragazzi Dov'è quell'altro Loro però Devono Lì Speriamo Pregate Intanto scendiamo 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 Un gocciolino Mamma mia Che safe A parte guarda Maffanculo Mi metto di metallo Unitevi tutto E cercare di fare Una bella base solida Del salire Del salire e andare A verso l'acqua Edita Esci Edita Bimbi Che voia Uno Se ci chiedono No no Giusto Bimbi Ci chiedi qua No No Ragazzi Uno in acqua No Eh Star 24 Ragazzi L'ha rotto E' Loro 49 Bianco Ma è morto E' morto E' morto Manca Quella Si si A terra A posto 105 Bella Cedini Cedini Decidando Non si può Scendare Vai Tutti Insieme Tutti Insieme Tutti Insieme Io non Non puoi metterli muri E' troppo profonda Vai Se vanno in acqua Lì è troppo profonda Non puoi metterli Muro Non è come nel fiume Ma faccio un bel No Non è possibile muovere Anch'io No